Mae hi'n ganol mis Ionawr yn Staciau'r Heligog ar Faes Tanio Castellmartin. Mae miloedd o wylogod wedi dychwelyd yma i gadw golwg ar ei safle nythu at nes ymlaen yn y flwyddyn. Mae'r sŵn yn anhygoel, y tonnau'n torri, a'r adar yn canu, miloedd o adar yn golchi ac yn twtio'u plu ac yn cystadlu am y llefydd gorau. Bydden nhw'n aros yma am ddwyrnod neu ddau. Wedyn, bydden nhw'n mynd yn ôl i'r môr, cyn dychwelyd eto mewn rhyw 2 neu 2 wythnos i wneud yn siŵr bod popeth yn iawn. Diwedd mis Ebrill, bydden nhw'n dod yma i nythu, i ddodwy eu hwyau ac i fagu'r rhai bach.